বন্ধু বান্ধৱীসকল, আপোনালোকলৈ আগবঢ়াইছোঁ গুৱাহাটীত হৈ থকা বিষ্ণু যজ্ঞ। এয়া চাওক, ইমান সুন্দৰ পৰিৱেশ, আপোনালোকে উপভোগ কৰক। ओम विष्णु ओम विष्णु ओम विष्णु ओम नमो परमात्मने ओम तत्सत् ओम अद्य श्रीमद्भगवतो श्री पुराण yang sepuluh batu isa bisa butani di pakai sang beri sang di bina dur damu dari puluh sang batu ika babad puno sako bisa bikrama dasa sanana sani bina bidar gaya sang bidar tu adi puluh sang sauda tu astri sang kotsad bumi matu kudaman Navavitadi Badaikan Matannata Basanto Sasidaikan Grisma Idmam Kadabdavi Daikan Bagadasi Parikana Purusana Jata Magradati Nadhivan Adadanta Sajdari Saya Sayin Sruta Tatha Nokana Kalabayanam Sabda Paridayati Sabda Samida Krita Devayad Jaigang Tanna Vabadnana Purusanga Pasama Om Vishnu Om Vishnu Om Vishnu Om Namo Paramatmane Om Tatsat Om Adya Srimad-Bhagavato Sri Purana Purusha Sattvaisva Sri Vishkudataye Pravartamanaisya Sri Brahmano Titi Apararde Sita Pada Kalpe Vaivaisantar Ashtavirushati Tam Kalijuge Prathama Sarane Jambudipe Arja Vartantargata Bharata Parse Bharata Khande Brahma Vaivartaka Ekadasi Bauddha Vatare Bharatamane Punyato Pradeshe Akhom Rajye Parashurama Kete Himachalagre Dakhina Bhage Kamrupa Kamakhyayang Purvadik Bhage Paramara Mukhetre Pasimadik Bhabe Brahmaputra Dakinate Jambu Guwahati Jila Antargata Hati Gramaisa Sarva Lokanang Sarvesang Saparivarkanang Sarva Padasam Santika Manaya Rama Khetar Pasimadik Om Vishnu Om Vishnu Om Vishnu